Jojo patturu suru, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche je report-tan mui hobar jangor, iyen olode 132 kV transmission line, jiyen Namsai to Miao sini bana or. Te tumi bekkune hobor po, ei transmission line-no banade 108 Chakma aro Hajong families Diyun Circle aro Dharmapurottun affected oyon. Hintu tarar je damage oye, sinit Arunachal sorkare compensation dibar no sai. Ei siye affected families-une Chakma Development Foundation of India, CDFI sidu approach oyon. Se porendi CDFI National Human Rights Commission-o sidu ekkan complaint file gocche. Ami last video do hoye, tumi se video bo sei pariba, jiyot 17 November 2023-ot National Human Rights Commission-e ekkan public hearing ragiye Guwahati, Assamot, jiyot ei case-an take up gocche. Siyot CDFI founder Suhas Dayo te nije sidu present elo, aro te victim-une, affected families-une compensation pebatte te submission sidu commission-ore di. Te ei se submission-o basis-e NHRC-e convince oinei se submission-ani accept gurinei Deputy Commissioner Changlang-ore order dede. Te 108 je Changma aro Hajong families jigun affected oyon transmission line-no banade siyot tarar je nuksan oye, ei sini assess gurinei tarare hotipuron dido. Te ei bisoy loinei ami Dharmapurottun jigun affected oyon taralloi ami hoda hoye, ei NHRC order-an enei compensation dibatte je order-an diye National Human Rights Commission-e. Te ei siyan te tarar views janibatte ami hoyekjon affected person-oi hoda hoye, ei sini ami ekka suni sei. Ju ju patturu turu. Mui Arun Moni Chakma, Dharmapur 1 nomborottun. Ei 132 kV transmission line-or Namsai to Miao jeyede se line-or ekko 108 poribaro moddhettun ekko muiyo ekko victim. Jokke nahi 132 kV line-or iye ham gotton di, ei power grid-e ham gorelli JCB ani nei, ei pole garalli, iye gat hunelli, jaga madi nosto or, te iyot bagan het hitti nosto guri guri tara iye gurinei iye gocchon di. Te se moddedi iye, hi hoide senor iyedi assessment guri nejeyon di. Te assessment gorana por hintu se porediyo je tara mane compensation dibatte seno ugure raji no elak, ei power grid-e raji no elo senor, te na administration-eyo raji elo. Te siyen nahi totto talabi jokke nahi ami ADC Miao toloyeyoi compensation Chakma Hajongune mane no hebak gurinei sedokke guri te ADC mane bujei di. Te seno poredi ami te hi gocchei aro, aro ekkan memorandum mane DC du toye ready gocchei, DC jukleye. Te senor ami indittun Dharmapurottun ami 26 poribar victim, total jeyede olode 108 families ami Diyunor, sindi Jyotipurot, Santipur, Jyotipur, Ubaipur, ei Chakma Hajong jara jara victim oyon senor, siguno ami include sot gocche memorandum-anot. Te seno poredi ami DC sidu deyoi, te siyot nahi hi hoide ei indi 50 Miao constituency-r MLA-yo present elo, jokke ami hi hoide memorandum submit goccheyoi, Kamluk Mosangeyo elo, te hoyekkani hoi siye lamsam milana ei power grid-ore iyere ekkan iye gurinei, hintu je power grid-e te seno ugure, hi hoide seno ugure somoto no elo, monjur no elo. Te senotte ami hissu no unai, ei durot gele hissu patta no pei, u durot gele hissu patta no pei, hi hoide ei ami te je iye gocche sorsa gollonge, ami hi hoide ei hamanot ami hare dolle hi golle iyenor ekkan mane ami dol iye pebong. Te ami ama temmang ninei nejeyede olode Dangu Suhas Chakma, CDFI founder, tare ami mane iye, iyenor judi dukkani jani, hoito te amare mane ei jinisanot mane hi hoide help guribo ba ta darai ami success pebong, sedokke ekkan ami mone gurinei tar loi hoda hoye, jogajog gocche by phone, edokke guri Facebook-or maddhomedi ami te by phone contact gurinei edokke jogajog oye. Te amare sittun duri hi hoide iye sidu hi hoide ei CDFI pokkobadi onei mane te hi hoide case-an file guri di NHRC sidu. Te ami sen file, iye sidu file ona por ei latest ingille je nahi order ekkan ecche, se order-an ecche de se iyeganot olode hi hoide, judiyo Chakma Hajongun mane lamba bojor dhuri, lamba somoy dhuri judi hi hoide tara je jagat thedak sat, se tara ei khoti puron pebak gurinei sedokke guri order-ane hoye, NHRC order-ane. Senotte amar victim-une jara jara victim oyon, tara bohut bohut huji. Te muiyo even muiyo huji. Huji do age, hintu dugor olode ekkan guri duk bana, ei iyenor moddhe olode hi hoide, je somoyot nahi ham soler, iye soler, Diyunor sindi hottadi ecche, ba Oboipur pari ecche, iye, hi hoide, Oboipur, Jyotipur, Santipur edokke guri pari ecche. Te seyet nahi ham gotton, compensation no debade je ham guri agon, iye gurinei, nanu nei jaga dokke guri iye gurinei power grid-e ham gocche. Te sedokke guri hono compensation sara gurinei. Dugor bepar olode hi ekkan olode iyene dugor hoda je amar iduor mane hi hoide Arunachalor jara leader agon, iye agon, tara se jinissanot hono ekkan intervene no goron, se jinissanot bugot intervene dena dorkar elo, usit elo time-ot. Te senette sen ekkena mane hi hoide ekkena dukko amar, ei jehetu tara ei leader oi, ei hi hoide community leader oi, tara mane se jinissan mane hi hoide amare sat dena usit, ejal dena usit. Te jehetu tara se enore mane hono ekkan tara torobottun amare hono ekkan guide no goron, no san ijebe amar sen dukko. Sejendi iyene hobatte sem aro mui hi hoide mujunge dinot, mujungedi ebode dinot mui Dangu Suhas Chakma sir-ore ei hi hoide iye ragang, aja ragang, te aro mujungedi dinot o judi edokke community-tte ama Chakma jadotte, Chakma Hajong jadotte yo judi yo edokke ekkan abot bibot eje, te sedokke gurinei hi hoide, ei mujunge dinot o teyo amare je ejal di thok, help gorok. Hitte jehetu ei iyenot, ei case-anot te no do amar hissu no olun, success no olun. Mo nangan ole Omor Joy Chakma, 1 nombor Dharmapur basindari. Muiyo ekko iye victim, ami jiun nahi hoti oye, siun hoti puron pebong. Ami bohut dhonnobad janang Subhas sir-ore, ei aro mui mo through-di mane janang Arunmoni sir-ore. Mo nangan ole Borun Kumar Chakma, 1 nombor Dharmapurottun. Hoti do bohut oi jiyegoi, suguri bagan. Te hi hobo, iye ami ei Arunmoni babure ami tare mane sulluot daginei, te sutto milinei, aro hoyekjon adammi milinei tare dakkei Arunmoni babure. Te hoide Subhas sir-ore mui iye gurim. Te sindi te Subhas sir-ore te sindi iye gocche, jogajog gocche, Subhas sir-e sere te mane, te iye guri de, case guri de, case guri dinedi te sunilonge ami, te iye case-ot jidi de, te Subhas sir-e jidi dinedi ami tare ekkore hajar hajar salam. Ami bohut huji, huji, huji roye. Ei jekke iye ami iye Arunmoni babuttun jekke sunye ami, bohut huji ami. Te amar do bohut hoti horto oye, te amar iye aro bohut leader, leader do amar bohut agon, amar iye jati ok, bejati ok, leader agon. Tarare hub je janei siye ami, janei sine je nei amare sok bik no don. Sok bik no dinei ami, amar bohut mono duk elo. Ekke jekke se iyen nigille Subhas sir-o iyen, bohut bohut dhonnobad tare, Subhas sir-ore hajar hajar salam. Ei Arunmoni babu bohut amare gun gocche. Mo nangan olode Pradip Kumar Chakma, 1 nombor Dharmapurottun mui. Te mui se 132 KV line, Namsai to Miao KV line-ot mor mane jaga pocche, mui ekko victim mane siyot. Jaga purinei puri mor bohut hoti oye. Ami mane ekkan iya suni sanai ama Arunmoni babure. Se ode ante prostab di tare. Te hi gocche? Subhas sir-ore mane contact guri arai, mane ei prostab-bo loye, ei prostab-bo lonei noi, te Subhas sir-e mane iye guri dinei jekkene ta iye Facebook live-ot dinei siyen se binei ami bohut huji ekkene. Amar mane iye pebong, tenga pebong, hotipuron pebong gurinei ami siyen sunei huji. Ama Arunmoni sir-ore dhonnobad di. Te mane iye do amatte bohut jogdan guri der. Siyen suninei mane bohut mane huji mui. Mane Subhas sir-ore mane dhonnobad janang. Mui hintu buluk suluk manuj dole dale hoda batta hoi no janong. Ja do ene mara jiye, bekkune mane hobor peye, ja mara jiyede. Hudo JCB loi bangi pele didon, gaj doli didon tractor loi. Te mane jekke nahi mane iye Miao, Namsai hoite Miao mane iye KB line-o mane ecche. Ta hoite mane iye ami hedi puron pebatten mane jekke nahi iye ser amar paye puribo, jekke nuksan oye. Jagana bijoy olode mui hong ai 1 nombor Dharmapur Dinamon Chakma mui. Ei jagana bijoy ton babodi sumput mor ekkena ari piyong. Se jaganan mui se power line-o se bojilo. Siyot je het guri mui iyorong mok palang siyen puribar bajong. Se jaganot je mara jar mor. Hub mane amar public leader-une yuribar siyong nei, hono jone mane sok no donni more, buddhi no donni, gyan buddhi no donni. Te ami je actor babu somot je temang guri selong heden, hi obo hi no obo, temang gurinei ama Subhas sir-ore heden, iya, durilong, duri durai, se case, te de case lagei dilo, se case-o mui sunilung ekkunu, iya, bile hudipuron bile pebong, hudipuron pebong bulinei, iya, siyan suninei bohut mane ucche oye ami. Se tar ekkore amar ekkore bogoban sui oye bilinei, amar tar, amar Subhas sir-e. Te buritto amar mukto nei di amar, hoda ole mor ittu. Mo nang iyen Noyen Don, 1 nombor Dharmapur. Te KB line-o ecche de siyot Namsai aro Miu. Te siyot mor jaga pocche, birat luksan oi jeyonnoi. Amar bile mane hedi puron pebar age. Se onusare guri sunye, se onutte mane ami. Mo nangan olode Tokkula Chakma, mui ikko 1 nombor Dharmapur basi, mui oti huji, huji mane o je edok bulon je first study-ottun dhuri, haman je guri ejjonne senotte ekkena dukko elo, sen idu je hi hojone hono amare ekko leader-e, hono ekko NGO, hono jone ekkena tini no sanni, se iyenotte bile ekkena dukko. Te se poredi nahi iyen ama Arunmoni sir-e te ekkena iyen iye guri sei sui te, Subhas sir-o maddhomedi iyen iye gurinei te je iyen ekkena iye gurinei iyen amar Subhas sir-e iye guri dinedi iyenotte mui tar siyen biret bari oti huji. Tumi do tara hodani sunila. Sejot mui diyen hoda hobar sem. Ekkan olode ei case-anot 132 kV je transmission line-an onei je affected oyon manuj. Bana Changma aro Hajong affected non, iyot onno jati, sidu local communities-o affected oyon. Hintu jade tara ei complaint-anot tara nangani nei, ese tara affected oleyo tara compensation no pebak, iyot bana Changma Hajong-une pebak ei complaint-ano basis-e. Te CDFI-o tara nangani bagi onno communities jiun affected odon, tara nangani hobor no pai hine CDFI-o taratte compensation demand guri di no pare. Se case-ano maddhome bana hono 108 Changma aro Hajong affected families-e pebak. Te bagi onno community jiun affected oyon, tara nangani nei hine iyot tara include no on. Te siye siyan ekkan issue. Ditiyo issue an olode ground-ot je amar Changma Hajong organization agon, tarare hono help guribatte samnedi no ejon. Te siyan olode ekka dukkojonok. Hitte je local amar organization agon, tarare ekkan daitto elo. Te ei siyan somoyot, siyan dugot crisis-an no ele te hokke ebak. Ei dur hoine ecche mui report-an iyot sej gurim, te bekkunore aro pula juju aro patturu turu.